Elo ginn also déi Betreiungsservicer fir d'Schoulkanner vum Schoulufank 2022, 23 vu moies 7 bis owes 7 gratis, grad esou wéi d'Mëttegiesse fir d'Kanner an der Schoul gratis gëtt, wat sécherlech Moossname sinn, déi ze begréisse sinn. Wichteg ass eis als adr, dass d'Qualitéit an deene Strukture garantéiert ass. Dat zielt fir d'Infrastrukturen an och fir d'Personal. An ee Punkt ass eis besonnesch wichteg do, an dat ass och en Deel vun der Qualitéit, dat ass d'Sproochekenntnisser, dat heescht haaptsächlech d'Kenntnisser och vum Lëtzebuergeschen. Grondsätzlech begréisse mer also dës Moossnam fir gratis Strukturen, mee Leider gëtt hei deene Famillen, déi hir Kanner doheem versuergen an doheem fir hir Kanner kachen, net Rechnung gedroen. Fir et direkt ze soen, Mir fuerderen, als Kompensatioun sollten och déi Leit, déi doheem bleiwen, fir sech selwer ëm hir Kanner ze këmmeren, eng änlech finanziell Bäihëllef kréien. Well Elteren, déi de Choix maachen, oft mat ville finanzielle Sacrificer verbonnen, fir doheem ze sinn bei de Kanner, déi sech do staark engagéiere wëllen, déi kréie mat dësem Gesetz leider näischt. An dat ass net fair. Kommt mir ënnerstëtzen och déi Famillen, déi hir Kanner doheem versuergen. Kommt mir ginn de Famillen de Choix, sech selwer ëm hir Kanner ze këmmeren. Kommt mir huelen se aus dem Zwang eraus a mir ginn hinnen d'Méiglechkeet, och fir hir Kanner am Dag present ze sinn. De fënnefte Mee hate mir hei am héijen Haus eng Unhéierung vun enger Petitioun zu deem Thema mam Titel Ënnerstëtzung fir d'Elteren, deenen hir Kanner net an eng Maison Relais ginn. D'Zil vun der Petitioun war, datt déi Elteren eng finanziell Bäihëllef solle kréien, deenen hir Kanner eben net an eng Maison Relais ginn an deenen hir Kanner also all Dag doheem oder bei engem anere Familljemember mëttes z'iesse kréien. Dëst och als Motivatioun, fir datt nach méi Elteren sech géife fir d'Deelzäitaarbecht entscheeden, fir méi Zäit mat hire Kanner ze verbréngen, an dat ass ganz wichteg. Schliisslech och nach fir Geld ze spuere bei Infrastruktur a Fonctionnementskäschte vun de Maison Relaisen duerch déi Elteren, déi dann eben déi Kanner doheem versuergen. Mir hu grad hei driwwer geschwat, a ville Gemenge sinn déi néideg Infrastrukturen net do. Lo musse mer kucken, ob vill méi Kanner sech wäerten aschreiwe vu September un, mee do wäerten eng Partie Gemenge ganz sécherlech nach méi wäit iwwert hir Limitte kommen. Dir Dammen an Dir Hären, d'Famill ass d'Basis vun eiser Gesellschaft an d'Kanner an d'Famill missten eigentlech am Zentrum vun eisen Entscheedunge stoen. Hei ass ee Projet, deen awer leider net d'Kanner an och net d'Famill an den Zentrum setzt, mee einfach ausgedréckt éischter d'Wirtschaft an de Mëttelpunkt stellt. Eng Politik, déi sech ëm d'Wuel vun de Kanner këmmert, ma déi géif probéieren, dem Kand esou vill Zäit wéi méiglech bei senger Mamm a bei sengem Papp ze ginn. Eng Politik, déi sech net ëm d'Wuel vum Kand këmmert, déi probéiert der Wirtschaft d'Mamm an de Papp sou séier wéi méiglech erëm zur Verfügung ze stellen. Dat ass ee politesche Choix. Hei tendéiert d'Regierung leider éischter an déi Richtung, Mamm a Papp sollen erëm fir d'Wirtschaft do sinn. Mir sinn net där Meenung. Mir fuerderen hei eng Gerechtegkeet. Och déi Elteren, déi sech bereet erklären, hir Kanner doheem selwer ze versuergen, dierfen net diskriminéiert gi par rapport zu den Elteren, déi hir Kanner a Strukture ginn.